Хәйерле сәғәттә, дуҫтар, беҙгә төрлө тарафтарҙан ҡушылалар. Барығыҙға ла хәйерле сәғәттә, кемдәр ҡайһы тарафтан ҡушыла, үҙегеҙҙе ҡайһы яҡтан килгәнегеҙҙе яҙып үтә алаһығыҙ. Бөгөн беҙҙең бик мөһим һәм мәртәбәле осрашыу. Барығыҙҙы ла сәләмләйбеҙ, микрофондарығыҙҙы һүндереп торһағыҙ ҙа була, беҙгә ҡамасауламаҫ өсөн. Так. Дуҫтар, шулай итеп, башлап үтеп китәйек тип әйтәйек. Минең исемем Байрас, һәм бөгөн беҙҙә мөһим һәм мәртәбәле осрашыу. Ул да иһә Сөбөҙәй бей, Сөбөҙәй туған, Әхмәт Зәки Вәлиди туғандың улы. Ул беҙҙең менән Анкарадан бәйләнешкә инде. Һәм был осрашыу үҙенә күрә шундай Байрас Азаматов тигән егет. Хәйерле, хәйерле көн, хәйерле көн. Микрофондарығыҙҙы һүндереп торһа бик яҡшы буласаҡ. Барығыҙҙы ла сәләмләйбеҙ, барығыҙҙы ла күреүегеҙгә бик шатбыҙ. Осрашыу башҡортса һәм төрөк телендә буласаҡ. Беҙгә төрөк теленә тәржемә итергә Төркиәлә уҡып йөрөгән дуҫтарыбыҙ, арҡадашларыбыҙ ярҙам итер. Ул да иһә беҙҙең Рәхмәтулла, Нурзилә һәм Гөлнәзирә, улар үҙҙәрен хәҙер күрһәтеп үтеп китерҙәр. Улар менән, шуға кемдәр инде башҡортса йәки төрөксә аңламай, әммә фәтүәһен осрашыуыбыҙҙың төп темаларын аңларға тип ышанабыҙ. Күпселек рәүештә, әлбиттә, инде ул ниндәй дә өгөт-нәсихәт алыу һәм төрлө беҙҙең һорауҙарға әңгәмә алыу, осрашыуҙы күпме барын белмәйбеҙ, һорауҙарығыҙҙы әҙерләгеҙ. Беҙ ниндәйҙер кимәлдә Сөбөҙәй бейгә һорауҙарҙы ебәрҙек һәм яйлап шулай итеп башлап ебәрербеҙ. Әйҙәгеҙ, күсәйек. Сөбөҙәй бей, һеҙгә ҙур сәләмдәр. Үҙегеҙ тураһында бәлки башта һөйләп китерһегеҙ, сәләмләп китерһегеҙ һәм инде һорауҙарға күсербеҙ. Рәхмәтулла. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sizlerime, Sayın Bayrak Azamatov'a babam Zeki Velidi Togan'ı anma toplantısı düzenlemesinden dolayı teşekkür ederek başlamak istiyor. Ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hürmetli Velidi'nin İlk oturuşu için bir şartım değil. Müteəggizdilə. Sayın Bayras Bey çok güzel sorular hazırlamış. Soruların her birini iki soru dışında kısaca cevaplamaya çalışacağım. İlk iki soruyu ise biraz daha ayrıntılı olarak ele alacağım. Qısqarak итеп кенә яуапларға инде һорауҙарҙы. Икенсе һорауҙы ентәрәк яуапларға тырышырмын. Birinci soru şöyle: Zeki Velidi'nin Türk ve Başkurt halklarının tarihi ve kültürel ilişkilerindeki rolü ve onun yaratıcılığının önemini siz nasıl değerlendiriyorsunuz diyor. Birinci Türk hem Başkurt halklarının tarihi hem medeni ilişkileri. Zeki Velidi hem onun icadet ehemmiyetine Zeki Velidi. Babam Zeki Velidi Togan kelimenin tam anlamıyla tarihçiydi. 1911 yılında daha 21 yaşındayken Türk Tatar Tarihi kitabını yayınladı. 21 yaşında Zeki Velidi Togan Türk Tatar kitabını yazgan. Kendisi 1970 yılında vefat etti. Aradan geçen 53 sene içinde Zeki Velidi hiç unutulmadı. 1970 yılda vafken hem 50 yılına qaramasdan hiç unutulmagan. Türkiye'de eserleri hala okunuyor. Türkiye'de eserleri hemen okulatı. Eserleri arasında Hatıralar Diyanet Vakfı, Umumi Türk Tarihine Giriş, Başkurtların Tarihi ve Tarihte Usul kitapları Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları tarafından yayınlandı. Kitaplar arasında, hocam kitapları bir daha söyleyebilir misiniz? Ben Hatıralar, hatıralar. Hatıralar. Hatıralar bu Diyanet Vakfı diye bir vakıf var. Evet, Türkiye'yle Diyanet Vakfı diye bir vakıf var. 3 kitap daha var. Umumi Türk Tarihine Giriş. Umumi Türk Tarihine Giriş, ikincisi. Giriş, Başkurtların Tarihi. İkincisi Başkurtların Tarihi. Ve Tarihte Usul. Hem de Usul. Bu 3 kitap Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları tarafından yayınlandı. Bu kitap Türkiye İş Bankası neşriyetinden yazılan. Hı. Bu eserler Türkiye'de halen satılıyor ve okunuyor. Bu eserler Türkiye'de hemen hatıl hem okula. Başkurdistan'da ise Zeki Velidi'nin bazı eserleri Başkurtça'ya tercüme edildi ve yayınlandı. Zeki Velidi'nin bir eserleri Başkurdistan'da Başkurtça tercüme edilgen hem yazılgan. Zeki Velidi eserlerini Türk halklarının çoğunluğunun anlayabileceği bir dilde yazmıştı. Bunu tam anladın mı ben? Evet. Zeki Velidi eserlerini Türk halklarının çoğunun anlayabileceği bir dille yazmıştı. Zeki Velidi'nin Kübehen sözleri Türk halklarının alay turgan usulda yazgan, usul tilinden yazgan idi. Onun için eserleri Latin harflerini okuyabilen Türk dünyası mensupları tarafından okunup anlaşılabiliyor. Onun eseri Latin alfabeti bilen okuy ala turgan illerde okup açıla. Bu da Zeki Velidi'nin eserlerinin hala güncelliğini koruduğunu gösteriyor. Bu da Zeki Velidi'nin eserlerinin haman da güncellik bu hali o. Yani bugünkü durumda hitap ediyor insanlara. Bugünkü gündele anlaşılır. Evet. Zannedersem hepiniz babamın Başkurdistan'da yayınlanmış olan Başkurtların Tarihi kitabını biliyorsunuz. Benim bildiğim şey Başkurdistan'da yazılan Başkurtların tarihi miydi hocam? Başkurtların Tarihi. Başkurtların Tarihi diyen kitabın bir tekrar bile gezdirdik. Eser Başkurtça'ya çevrildi ve yayınlandı. Bu eser Başkurt diline tercüme edildi hem yazılan. Başkurt gençlerinin çoğunun bu kitabı okuduğunu düşünüyorum. İnşallah yanılmıyorum. Başkurt gençlerinin bu kitap okuğandır deyip uylayım, hem yanılışmayım deyip. Dolayısıyla bu kitap üzerinde durmayacağım. Onun için bu kitap durağında bir ündeşip varmayayım diye. Durmayacağım. Bildiğim kadarıyla babamın Umumi Türk Tarihine Giriş kitabı Başkurdistan'da yayınlanmadı. Benim bildiğimse atayım Zeki Veli Doğan'ın neydi hocam kitabın ismi? Umumi Türk Tarihine Giriş. Umumi Türk Ғәфү итегеҙ, мин бүлдереп торам. Рәхмәтулла, наушнигыңды лучше сисергә, микрофоның һинең насарыраҡ эшләй. Һәм бәлки әлегә Нурзилә һәм Гөлнәзирә тәржемә итеп торор. Evet, tabii. Sağ ol. Hocam devam edebiliriz. Devam edeyim mi? Evet, evet. Bir önceki belki cümleden Tamam. başlayalım. Onu da tercüme ederim. Tamam. Çok ama çok etkileyici bir kitap. Türk tarihini anlattığı kitap bugünkü Türkmenistan'da Aşkabat yakınında bulunan Anav harabelerinde yapılan arkeolojik araştırmaların ele alındığı bir bölümle başlıyor. Bir değil mi? Teşekkürler. Değil mi? Hayır, gerek yok. Şimdi tercüme yapacağım. Tamam. Яҙған kitabı umumi Иҫ Tarihine giriş. Evet. Ул kitapta Türkistanda Анау Хараби тигән ерҙән археология эшмәкәрҙәре барған, шунан аңлатып китә. Kitabı okuduğumda neden Anav diye sormuştum. Kitabı уҡығанда ниңә ул ер тип һорағанды. Daha sonra öğrendim. Bundan 4000 sene önce Hint Avrupalı olan Yamnayaların bir kısmı Orta Asya'yı istila etmiş. Bir daha söyleyeyim mi? Evet, Hint. Bundan 4000 sene önce Hint Avrupalı olan Yamnayaların bir kısmı Orta Asya'yı istila etmiş. Oraya yerleşmişler. Быға тиклем Hint Avropada yaşayan kişiler ул яҡтарға барып yerleşkenler, yerleşkenler. Bu bölgelerdeki gelişmeleri inceleyen batılı alimlerin Orta Asya'daki medeni hayatı Hint Avrupalılara mal ettiklerini belirten Zeki Velidi, söz konusu alimlerin medeni hayatla ilgili olarak Türklerden hiç bahsetmediklerini belirtmektedir. Biraz zor, uzun. Evet. Evet. Yapamazsak... İsterseniz ben Rusça'ya çevirebilirim. Bayraz Bey izin verirse. Он говорит, что Заки Велиди Туган выдвинул такой тезис о том, что вся историография, вся вообще историческая наука базируется на том, что как бы все идет из Европы, из там, ну, Средней Азии, а тюркская история вообще как бы не упоминается и никак об этом в историографии не говорится. То есть он вот первый, кто выдвинул вот этот вот тезис в историографии, в истории вообще. Рахмат Марат. Tamam. Zeki Velidi bu görüşlere katılmamaktaydı. Соответственно, он был против вот этой вот устоявшееся мнение. Ладно, давайте вы лучше на башкирском продолжайте. Если будут осложнения, я помогу. Бында беҙҙең ағайҙарыбыҙ бар төрөксә белгән. Әгәр ҙә теге ҡайһы бер тарихи терминдарҙы йәки тарихи хәлдәрҙе тәржемә итеү ауырыраҡ булһа, ағайҙар һеҙгә мөрәжәғәт итербеҙ тип әйтәйек. Tamam. Şimdi Umumi Türk Tarihine Giriş kitabıyla ilgili öğrendiğim bir hususu çok kısa olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Çevirebilirsek, çevirelim mi yoksa gerek yok mu? Хәҙер бер китаптың бер өлөшөн беҙгә тәржемә итеп һөйләйәсәк. Türklerin tarihinin bir bütün olarak ele alındığı bu kitapta Zeki Velidi büyük ölçüde yerleşik, yarı göçebe ve göçebe Türklerin tarihte kendi aralarında nasıl bir siyasi sistem kurduklarını açıklamaya çalıştı. Bakayım. Gomimi Türk tarihine kirew kitabında Zeki Velidi Туған был төрки халҡының күсеп йөрөү тураһындағы сәйәсәт тураһында һөйләргә тырышҡан. Memalikin, yani mal mülklerin, evlatlar ve kabileler boylar arasında paylaşımını inceleyen Zeki Velidi bu sisteme Başkurt uygulamalarından esinlenerek Ülüş sistemi adını vermiş. Hocam başını kaçırdım. Bir daha söyleyeceğim. Mal mülk. Mal mülkün toprak, mal mülk. Evlatlar ve kabileler boylar arasında paylaşımını inceleyen Zeki Velidi bu sisteme Başkurt uygulamalarından esinlenerek Ülüş sistemi adını vermiş. Başkurtlarda Ülüş diye bir sistemden. Evet. Zeki Velidi Туған был kitabında mal mülk kabileler arasındaki topraklar arasındaki sistemaga өлөш системаһы дигән исем биргән. Әйе, башҡорт һүҙҙәренә илһамланып шул исем бирелгән инде. Zeki Velidi bu sistemin evrensel nitelikli diyebileceğimiz kanlarla daha çok yerel kaygıları olan ve kabilelere dayanan yapgular arasında dönüşümlü olarak seyrettiğini düşünmüş. Yani bir tarafta kanlar var, bir tarafta yapgular var. Onu anlaşıldı mı? Kanunlar mı, kanunlar mı hocam? Kan, kan, han, han. Ha, kan. Han, han. Bir tarafta hanlar var, bir tarafta Evet. beyler var. Bir yakta kanun vardı, ikinci yakta hanlar vardı. Evet. Kardeşim İsenbike, benim ablam var. Ablam da İsenbike. Belirttiği üzere bu görüşe göre hanlar hanedan üyelerine ve beylere toprak, halk ve vergiden oluşan ülüş dağıtarak ordu kuruyor. Yani bir daha söylüyorum yavaşça. Diyor ki han var, en büyüğü. Hı hı. O beylere, sürüsünde bey var. Beylere toprak dağıtıyor. Verginin nasıl toplanacağını kararlaştırıyor. Buna ülüş deniyor. Ülüş dağıtıyor. Apaha İsenbike, apa aytmishlay, xonlar beylerge toprak, yani yer taratkan hem налог системаһы менән налог йыйып шул нейҙән, нимәнән? Һалымдарҙы насыл нисек аласаҡтарын һөйләп биргәнмен тип әйтә. Эйе. Evet. Şimdi beyler bu gelirle ordu kuruyor. Yani asker topluyor. Beyler de bu sistemi менән ғәскәр йыйған була. Sonra bu güçle kendi başlarına hakim olmak istiyorlar. Şimdi bir tane han var, bir de beyler var. Bu sefer ikisi arasında problem başlıyor. Хәҙер был осраҡта бей менән хандар араһында проблемалар уртаға сыға. Bir-birlerine karşı bolalar. Karşı. Bu mücadelenin seyri içerisinde hanlar ve beyler, bazen de onları bir arada tutan yaptılar, dönüşümlü olarak Orta Asya tarihine hakim oluyor. Yani Orta Asya'da tarihte bir tarafta hanlar var, bir tarafta beyler var. Bazen beyler öne çıkıyor, bazen hanlar öne çıkıyor. Şunun arkalı bir vakit qayısaqta beyler, qayısaqta hanlar алға сыға, шулай итеп, олар Орта Асияға хөкем құрғандар була. Şimdi şöyle diyor babam, diyor ki han var, diyelim Cengiz Han var. Cengiz Han toprağı, bütün o araziyi kendi çocukları arasında dağıtıyor. Zeki Velidi, yani atayım etmişleti, hanlar, mesela Cengiz Han, үзенең балалары арасында топракты, yani yerdi тараткан. Tamam. Aradan zaman geçiyor. 100 sene, 150 sene. Bunların çocukları oluyor. Her birine aynı toprak dağılınca küçük küçük kabileler ortaya çıkıyor. Şundan 100-150 yıl ötkenden soň, бүтәһенә лә тигез топрак таратылган өчен, яйлап kabileler ortaya çıka. Bu kabileler arasında biraz sürtüşme oluyor, kavga oluyor. Bu kabileler arasında adaktan kavgalar bula. O zaman diyorlar ki bu kabile beyler Açina oğulları deniyor. Yani hakan olabilecek bir kut verilmiş hanedan üyesi ne çağırıyorlar. Sen diyorlar gel bize han ol. Adaktan beyler netip demek işte böyle yayılıp han bola turan kişini sakırıp aytalar ki biz bize han bolug'uz deb. Han bolu. Evet. Yani böyle bir sistem. Bizim batşay bulayın diye. Ha. Şimdi Babam bunu 16. Yüzyıla kadar devam ettiğini söylüyor. Атайым быны 16-нсы быуатҡа тиклем дауам иткәнен һөйләй ти. 16. Yüzyıldan sonraki tarihi ise Türk ili Türkistan Tarihi diye bir kitap var. 16-нсы быуат 16-нсы быуаттан һуң Төрөк һәм Төркистан тигән Türkistan Tarihi. Төрөк һәм Төркистан тарихы тигән китабы бар ти. Orada ele alıyor. Шунда аңлатыла ти былар. Ha. 16-нсы быуаттан һуңғы. Ben burayı kapatıyorum. İkinci soruya geçiyorum. Был беренсе һорауҙың яуабы бөттө, икенсе һорауға күсәм ти. Şimdi ikinci soru şöyle. Икенсе һорауҙы, ғәфү итегеҙ, мин яңғыратып үтеп китәм. Был нимә тураһында булды? Ғөмүмән, Зәки Вәлидиҙең ғөмүмән төрөк һәм башҡорт халыҡтарында тарихи һәм мәҙәни роле хаҡында. Бәлки әҙер-әҙерәк ҡытыршылыҡтар барҙыр тәржемәлә. Ҡайһы ерҙәрен аңлап үтеп китмәйһегеҙ, сөнки тема үҙенә күрә ауыр. Бында тарихты белер кәрәк, Зәки Вәлидиҙең тормош юлын белер кәрәк. Һәм ошо осрашыу бәлки инде дә кимәлдә шуға башланғыс булып китер. Бына икенсе һорауыбыҙға килгәндә инде, йәғни ул бына 20-нсе быуат башындағы төрлө Төркөстан донъяһында барған һәм Башҡортостанда барған тарихи ваҡиғалар һәм уларҙың бөгөнгө заманға тәьҫир итеүе тураһы хаҡында уны Сүбәҙәй бей нисек асыҡлай, шуның турала һорау. Әйҙәгеҙ. Sağ ol. Рәхмәт. Şimdi şöyle anlatacağım. Rusya Müslümanları 1917 Şubat devrimiyle gelen liberal siyasi ortamı kendileri için bir imkan olarak gördüler. 1917 mi dedin hocam? 17 Şubat. 1917 йылдың февралендә булған революцияны Рәсәй мосолмандары үҙҙәренә либераль һәм Мөмкинселектәренең форсат итеп күргән инде. Oldular. Rusya Müslümanları arasında iki görüş hakimdi. Рәсәй мосолмандары араһында ике күреш бар ти. Ünitarist olarak isimlendirilen birinci görüşe göre önemli olan dini ve medeni muhtariyetin tanınmasıydı. Беренсеһе мәҙәни һәм дини тарихтың танылыуы. İkinci görüşü temsil eden federalistler ise Türk topluluklarına kendi kendini yönetme hakkının verilmesini istiyor ve toprağa dayalı federatif yönetim tarzının hakim olmasını arzu ediyorlardı. İkinci görüş булһа, федеративный строй тиҙәрме әле урыҫса әйтмешләй. Төрки халыҡтарына үҙҙәренең хакимлеген ҡорорға ҡарата. Dolayısıyla bu grubun üzerinde durduğu Rusya'nın ayrı muhtar milletlerin ve ülkelerin birleşmesiyle oluşan federal bir cumhuriyet olmasıydı. Был күрешкә ҡарағанда, был хакимиәт ҡорған тупраҡтарҙың берләшеп федераль көскә эйә булыуы. Ural Dağları'nın güneyinde hayvancılık ve arıcılıkla uğraşan Başkurtlar için toprak her zaman önemini korumuş olduğundan Başkurtlar federalist görüşe sahip çıkıyorlardı. Башҡорт халҡы электән малсылыҡ һәм ҡортсолоҡ менән шөғөлләнеп һаҡланып ҡалғаны өсөн федералист күреш яҡлы була инде. 1 ile 11 Mayıs 1917 tarihlerinde Moskova'da Umumi Rusya Müslümanları Kurultayı toplandı. 1 ile 10 Mayıs mı dedin hocam? 11 Mayıs. Беренсе һәм 11 майҙа 1917 йылда Мәскәүҙә ғөмүми Rusya Müslümanları ғөмүми Рәсәй мосолмандары йыйылышы булған. Toplandı. Kurultayda Zeki Velidi'nin savunduğu federalist görüş kabul edildi. Kurultayda Zeki Velidi'nin yaklagan görüşü kabul edilgan. Umumi Rusya Müslümanları Kurultayı'nı takip eden olaylar babamın Hatıralar kitabında ayrıntılı olarak anlatılıyor. Был турала Зәки Вәлидиҙең яҙған Хәтирәләр kitabында ентекләп аңлатылып яҙылған ти. Bu nedenle bu konuda hatıralara bakabilirsiniz. Ancak bana tanınan zaman içinde hatıralarda belirtilen bir başka hususa dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani isteyen hatıraları okur, bu konuları biraz daha ayrıntılı öğrenir. Теләүселәр Хәтирәләр kitabында ентекләберәк теманы аңлар өсөн уҡый алалар. 1 ile 5 Eylül 1920 Bakü'de Bakü Şark Milletleri Kongresi toplanıyor. 1 ile 1 ile 5. kaç dedin? Birinci hem 5. sentyabr arasında 1920 yılda Bakula bir yığılış bula. Zeki Velidi orada gizli olarak takip ediyor olayları, kongreyi. Zeki Velidi ул yığılışta Йәшеренеп ҡатнаша инде, сөнки Эйе, үҙен күрһәтмәй, Эйе. белдермәй. Bakü'den ayrılıyor, kervanla Horezm'e doğru gidiyor. Бакунан сығып, караван менән Хорезмға юлға сыға. O dönemde Bolşeviklerden kaçıyor Zeki Velidi. Kimlerden kaçıyor? Bolşevik. Bolşevik. Ha, ул дәүерләрҙә большевиктарҙан ҡаса була. Şimdi burada şöyle bir kısım var şeyde, hatırada. Orayı aktaracağım. Ondan sonra bu soruyu da tamamlamış olacağım. Bir eski bir kale ve istihkam bakiyesi olan Bilevti denilen yere geldik. Şimdi bu babamın hatıratından. Yani Horezm'e doğru giderken Bilevti diye bir yere geliyor. Хорезмға юлға сыҡҡан саҡта Билевти тигән бер урынға килгән. Был Зәки Вәлидинең яҙған kitabынан әле өҙөк һөйләй, уҡый. Şimdi iki büyük kabile varmış. Aday kabilesi. İki ҙур ҡәбилә бар икән хәҙер. Bunlar arasında anlaşmazlık çıkıyor. Былар үҙҙәре араһында аңлаша алмайҙар. Mal yağmalarıyla nasıl paylaşacaklarını anlaşamıyorlar. Mal бүлешә алмайҙар былай инде. Tamam, doğru. Babama diyorlar ki sen hakim ol. Sen karar ver. Bi ol diyorlar. Әйтәләр Атаһына Өҫтөнлөк ит тип Зәки Вәлидәнән һорайҙар инде. Һин ҡарар бир тип әйтәләр. Babam diyor ki ben diyor sizin probleminizi bilmiyorum. Ben nasıl bir olurum diyor. Мин бит һеҙҙең ауырлыҡтарығыҙҙы белмәйем. Мин нисек һеҙҙең өсөн ҡарарҙарыма әйтә алам ти инде. O zaman diyorlar ki onlar da ya diyorlar bizim beyler çok biliyor ama anlaşamıyor. Sen bilmiyorsun, doğru karar verirsin. Беҙҙең бейҙәр барыһын да белә, әммә дөрөҫ яуап таба алмайҙар. Һин белмәйһең, һин белмәгәс, яҡшыһын әйтерһең тиҙәр инде, дөрөҫөн. Şimdi burada babam Edige diye bir şey var. Edige destanı var. Edige destanı Kazaklarda destan. Orada bir kahraman var. Edige. O kahramandan bir hikaye anlatıyor. O da biylik yapmış. Hakimlik yapmış. Aha. Атайым да шул ваҡытта Эдилгә тигән эпос бар, ҡаҙаҡтарҙа, Идеукай тип тәржемә ителә беҙҙең телгә. Шул эпостан бер өҙөк аңлатып, уларға ярҙам итергә ярҙам иткән. Şimdi babam diyor ki bunları diyor şöyle çözün diyor. Problemi şöyle çözün diyor. Edige gibi o da bir biylik yapıyor. Tamam diyor. Ben yapacağım diyor. Ve kararı veriyor. Ул да был өҙөктө һөйләп, шул Эдилге геройы кеүек быны хәл итегеҙ тип кәңәш бирә инде. Ha, şimdi babam oradan ayrılıyor. Diyor ki ya bunlar diyor bana evet senin görüşünü kabul ettik ama biraz sonra kavga ederler diyor. Атайым, атайым да унан айырылғанда Ярай, мин уларға ярҙам итеп кәңәшемде бирҙем, әммә аҙаҡ та улар сон nasıl söylediniz? Sonra kavga ederler diyor. Kendileri gene kendi bildikleri gibi giderler diyor. Ha, кәңәш бирһәм дә аҙаҡ барыбер biz унда яңынан Үҙҙәре белгәнсә тағын ҡауға итеп дауам эшләйәсәктәр итәсәктәр тип һөйләй. Эйе. Ha, şimdi sonra babam Horezm'e gittikten sonra birisi anlatıyor. Diyor ki senin diyor sayende diyor çok diyor önemli bir iş başardın diyor. Sen diyor büyük bir iş başardın diyor. Атайым шунан Хорезмға барғандан һуң уға һөйләйҙәр, шунда кәңәшендә ниндәй результаттар сыҡҡандарын. Ул да һин бөйөк бер эш башланың тип әйтәләр уға. Senin diyor önerini kabul ettiler, uyguladılar diyor. Һинең тәҡдимеңде улар ҡабул итеп эшләнеләр ти инде. Kazaklar arasında kan irin akan büyük bir yarayı sardın diyor. Ҡаҙаҡтарҙың араһында бөйөк айырыуҙар булғандарынан. Yani burada büyük bir problemi çözdün diyor. Беҙҙең проблемамыҙҙы ярҙам иттең ти инде. Tamam. Şimdi bu hatıralar kitabında bir taraftan siyasi olayları anlatıyor. Yani o dönemdeki siyasi olayları. Bir de böyle mesela burada benim bahsettiğim anlaşmamazlık durumlarında hakemlik nasıl yapılıyor onu anlatıyor. Хәтерләр kitabында шул ваҡыттағы ваҡиғалар тураһында, сәйәси ваҡиғалар тураһында аңлатыла һәм тағы ла был ҡарарҙар, ниндәй ҡарарҙар алынғаны тураһында һөйләнелә ти. Diyorum ki bu hatıraları okursanız o zaman benzer kısımları zevkle okuyabilirsiniz diyorum. Был китапты уҡыһағыҙ, быларҙы biz асыҡ күңел менән ҡабул итеп аңларһығыҙ ти инде. Bu da ikinci soru. Был да икенсе һорауға яуап булды. Evet. Эйе, рәхмәт. Çok teşekkür ederiz. Şimdi üçüncü soru var. Geçeyim mi üçüncüye? Эй, өсөнсө һорауҙы үҙем әйтеп китәйем. Бына йәнәһе лә бына хәҙерге заманда төрки донъялағы мөнәсәбәттәр улар нисек һәм ниндәй булырға тейеш ғөмүмән һеҙҙең уйлауығыҙса? Һәм үҙегеҙҙең шәхси фекерегеҙ шул иҫәптән Рәсәйҙә булған төрки халыҡтарының бөгөнгө көндә роле һәм әһәмиәте нимәлә булырға тейеш? Şimdi burada kısa cevap vereceğim. Çünkü soru sayeden çok zor. İleride ne olacağını bilmek zor. Nasıl gelişeceğini bilmek zor. Şimdi burada önemli olan ticaretin gelişmesi. Eğer ticaret gelişirse ülkeler arasında, yani Orta Asya'da diyelim, Orta Asya'da Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, onların arasında ticaret gelişirse iyi. Eğer bir de dış dünyayla, yani diğer ülkelerle de ticaret gelişirse daha iyi. Ticaretin gelişmesi bu sefer refahı arttırıyor. İlişkiler artıyor. Yani ticaret çok önemli. Onu vurgulamak istiyorum. Bu arada siz onu bir şey yapabilirsek, tercüme edebilirsek sonra ben bir iki şey daha belirteyim. Tamam. Мында ул әйтә, был һорау ауыр һәм бик төптән бер һорау, уның өсөн мин уға ҡыҫа ғына яуап бирәм ти. Өнәмлеһе ул Казахстан һәм Үзбекстан араһындағы торговля нисек була, ул торговля, взаимоотношения торговли, и если был, был сауҙа, беҙҙең мөнәсәбәттәр араһында сауҙа ныҡ бөйөк бер ер ала ти, һәм сауҙа булһа беҙҙең мөнәсәбәттәребеҙ ҙә яҡшырып артасаҡ тип һөйләй. Һәм әйтте, киләсәкте невозможно предсказать. Вот. Şimdi burada bir hususu daha belirteyim. Çin bir proje geliştirdi. Yol ve Kuşak Projesi diye. Yol ve Kuşak Projesi'nde çok para harcıyor. Eğer onlar bu projeyi tamamlayabilirlerse Orta Asya'da, o zaman yollar olacak, karayolları gelişecek ve aynı zamanda demir yolları daha hızlanacak. Ticaret maliyetleri düşecek. Tabii bu çok önemli. Eğer bunu becerebilirlerse o zaman Orta Asya'daki ülkeler zamanla daha iyi duruma gelecekler. Söyleyebilirsen. Әле Ҡытай ти бер проект өҫтөндә эшләй ти. Юл һәм нәҫел тигән бер проект бар ти. Ул проект төрки республикаларын киләсәктә, әгәр был проектты Ҡытай башҡара алһа, киләсәктә был төрки республикалар яҡшыраҡ хәлгә килер тип әйтә инде. Şimdi bir sorunun bir diğer kısmı Rusya'daki Türk halklarının durumu. Şimdi bu ikinci өлөшө Рәсәйҙәге төрки халыҡтар тураһында. Şimdi burada hem dünyadaki gelişmeler önemli. Хәҙер бында донъялағы gelişmeler. Үҫешмәләр. Үҫешмәләр. Үҫешмәләр бик мөһим. Hem de Rusya'nın takip edeceği politikalar önemli. Hem de Rəsəйҙең davam ittirgәn siyaseti mühim. Önemli. Yani bir tahmin yapmak, bugün şöyle olur, böyle olur demek çok zor. Bugünkü көндә шулай була яки былай була тип алдан әйтеүе бик ауыр ти. Şimdi bundan sonraki soruya geçiyorum. Киләһе һорауға күсәм ти. Diyor ki Zeki Velidi Togan ve onun çalışmaları günümüzde sizce nasıl kabul ediliyor? Öyle bir soru var. Zeki Velidi Toganның эштәре bugünkü көндә нисек ҡабул ителә дигән һорауға яуап бирә хәҙер. Bunu ben büyük ölçüde birinci soruda cevapladım. Бының күп өлөшөн беренсе һорауҙа яуапланым да ул, ләкин өҫтөнә үтәм тағын. Şimdi bir soru daha, başka bundan sonraki soru. Başkurt ve Türk kültürünün günümüz genç kuşağına etkileri hakkında ne söyleyebilirsiniz? Бынан һуңғы тағын бер һорау. Башҡорт һәм төрөк халҡының бөгөнгө көндәге günümüz ve neydi hocam? Günümüz Türk kültürü ve günümüzdeki genç kuşağı etkileri. Bugünkü көндәге йәштәргә təsiri. Hı, doğru. Şimdi Türk kültürünü öğrenmek lazım. Yani burada onu belirteyim. Türk kültürünü öğrenirge gerekti. Hem Türk tarihini hem kültürle ilgili, Türk tarihi hem kültürle ilgili Başkurtça yayınları, Türk kültürü hem tarihi менән бәйле башҡортса yazılan kitaplardı, Rusça yazılan kitapları, Rusça yazılan kitaplardı, Türkçe, Türk lehçelerinde yazılan kitapları, Türkî diyalektlerde yazılan kitaplardı, diğer yabancı dillerde yazılan kitapları takip etmek lazım. Hem başka sit dilde yazılan kitaplardı okurga gerek. Ama bu kolay değil. Yani bu çok zor. Onu da belirteyim. Lakin bu yengil түгел, бик ауыр ти, bunu aytып үтәйем ти. Evet. Şimdi bundan sonra bir başka soru var. Günümüzde Türk Başkurt halkları arasındaki mevcut ilişkileri nasıl değerlendirirsiniz ve bu ilişkilerin gelecekte nasıl olacaklarını düşünüyorsunuz? Bugünkü көндәге баш Хәҙерге, ягъни төрөк һәм төрки башҡорт мөнәсәбәттәре был ике халыҡ араһындағы мөнәсәбәттәрҙе ғөмүмән нисек баһалайһығыҙ һәм уларҙың киләсәге нисек булыр тип уйлайһығыҙ тигән. Şimdi bu ilişkilerin geliştirilmesi lazım. Burada da iktisadi gene faktörler önemli. Eğer ticaret geliştirilebilirse, yabancı sermaye yatırımları gelişirse, o zaman ilişkiler daha da gelişir, zamanla gelişir. Ama bu da gene dünyadaki gelişmelerle Rusya'daki gelişmelere bağlı. Gelişmeyi нисек Gelişme тәржемә итергә? yani ne olacak? Yani ne olacak? Önümüzdeki senelerde bu konularda neler olacak? Onu bilmek çok zor. Я думаю, соглашение. Үҫештәр, gelişmeler, үҫештәр. Әйе. Ә, эйе. Гөлнәзирә, һин дауам ит. Әйе, Төркиә һәм Башҡортостан араһындағы мөнәсәбәттәр тураһында һөйләшкәндә, әлбиттә, иҡтисади яҡҡа ҡарарға кәрәк, сөнки былар ҙа беҙҙең әлеге көндәрҙә ныҡ тартылышылған, һөйләшелгән бер нөктәләр тип әйтергә була. Һәм әлбиттә, сауҙа үҫешеүе ныҡ шуға ҡарарға тейешбеҙ, сөнки шуның аша беҙҙең мөнәсәбәттәр нығына ала тип һөйләй. Һәм әлбиттә әлеге Рәсәйҙең һәм бөтә донъялағы иҡтисадҡа ла бәйле булғаныбыҙ өсөн уға ла бәйле беҙҙең коннекттар тип һөйләй. Münasebetler. Эйе. Şimdi bir soru daha var. Diyor ki bu soru Zeki Veli'nin hayatının son yıllarında Başkurt halkına karşı memnun olmadığı söyleniyor. Bu görüşü katılıyor musunuz deniyor. Тагын бер һорау бар ти. Зәки Вәлидинең аҙаҡҡы йылдарында ти башҡорт халҡынан риза булмағаны тураһында һөйләйҙеләр ти. Был күреш тураһында нимә уйлайһығыҙ тигән бер һорау бар ти. Şimdi benim cevabım hayır, katılmıyorum. Минең яуабым юҡ ти, мин ҡушылмайым ти ул нигә. Böyle bir durum hiçbir zaman söz konusu olmadı. Бындай хәл бер ваҡытта ла булманы ти. Babam uzun süre Başkurdistan'a gidebilmek hayaliyle yaşadı. Атайым оҙаҡ йылдар Башҡортостанға ҡайтыу хыялы менән йәшәгән. Evde koray çalardı. Өйҙә ҡурай уйнар ине ти. İlçi Gaysa en sevdiği yır idi. Илсе Ғайса иң яратҡан йыры ине ти. Ancak hayatının sonuna doğru bunun mümkün olamayacağını anladı. Ләкин тормошоноң аҙаҡҡы йылдарында бының бик мөмкин түгел икәнен аңлаған. Ondan sonra da koray çalmadı. Унан һуң да ҡурай уйнамаған. Ҡурай уйнауҙы ташлаған булған. Bir diğer hususta eşi Nefise Hanım, ilk eşi var. Тағын бер башҡа бер һорау. Ни, Benim тормош annem иптәше değil de, Başkurdistan'da kaldı. Башҡортостанда ҡалған Зәки Вәлиди туғандың тәүге ҡатыны Нәфисә ханым. Şimdi onun verdiği küçük bir torba var. Yiğit Koray, evet. Ha, torba, torba. Koray değil de torba. Ha. Şimdi babam her seyahate çıkışında o torbayı yanında taşıyormuş. Бәләкәй генә бер төйөнсөк тип әйтәйемме, пакет тип әйтәйемме бар инде ти. Атайым сәйәхәткә сыҡҡанда һәр ваҡыт үҙе менән ала ине аны ти. Ve bu da bir yerde Başkurdistan'dan kolay kolay kopmadığını gösteren başka bir husus. Был да Башҡортостандан еңел генә ҡупмағанын күрһәткән бер ишарат. Tamam, doğru. Ягъни бында тағы ла әйтеп үтеп өҫтәп китәйем. Ғөмүмән, Сүбәҙәй бей ул донъя кимәлендә танылған иҡтисадсы, ул иҡтисад фәндәре докторы, бөгөнгө көндә Анкарала Блинкен университетында ул иҡтисад профессоры һәм халыҡ-ара иҡтисад өлкәһендәге үҙәк директоры. Шуға күрә беҙҙең быға тиклем булған һорауҙарға, төрки халыҡтар араһындағы мөнәсәбәттәргә ул бәлки шул тап иҡтисадсы яғынан яуап биргәндер инде. Ә бындағы һорау йәнәһе лә, нисек Зәки Вәлиди һуңғы йылдарында тыуған яғына ҡайтырға теләгәнме, юҡмы? Ул һуңғы ҡырҡынсы йылдарға тиклем Сталинға ла хаттар яҙа, ягъни ғаиләһен күсереү буйынса, мөмкинселек бирһен буйынса, әммә ғүмеренең аҙағына тәклим ул был маҡсатҡа ирешә алмағас, һуңынан аңлап ҡала һәм үҙенең артабанғы тормошон Төркиәлә дауам итергә була. Һәм бына әйтеп үтеп китте, Сүбәҙәй туған уның яратҡан йырҙарының береһе Илсе Ғайса, хатта аудио яҙмаһы бар, яңылышмаһам, интернетта Зәки Вәлидинең тауышы менән һәм ҡурайы булған бит инде. Һәм яңылышмаһам, шул еҙ ҡурайҙы ҡайтмағанын белгәстән һуң радио артынан нисектер йәшереп ҡуйған. Шул һорауҙы бир әле. Рәхмәтулла. Шул еҙ ҡурай әле ятамы ти? Şimdi Ha, Hocam. şimdi söyle. Şey diyor. Zeki Velidi Doğan dönemeyeceğini anlayınca diyor, Koray'ını Bir radyo şeyinin arkasına saklanmış diyor. Bu doğru mu diyor ve bu Koray daha şu anda var mı diyor. Koray var. Koray var da bir de şeyde Kuzen avlunda şey var, bir müze var. Şeyde Başkurdistan'da. Evet. Oraya da bazı şey eşyalar verildi. Koray бар ти әле ти һәм Башҡортостанда Көҙән ауылындағы музейҙа ла күп әйберҙәре лә һаҡлана ти. Evet. Şimdi son bir soru var. Onu da üzerinden geçeyim. Diyor ki bu soruda Başkurt gençlerinin kendi dilini, milli kimliğini ve dinini korumak, geliştirmek için hangi adımlar atması gerektiğini düşünüyorsunuz? Babanızın vasiyetine ek sözleriniz var mı? Үҙем тәржемә итеп китәйем, Сүбәдәй бей, һеҙҙең рөхсәтегеҙҙән. Йәғни был һорау Зәки Вәлиҙинең башҡорт халҡына һуңғы хушлашыу хатында төп васыяттарының береһе ул динегеҙҙе, телегеҙҙе һаҡлап алыу тураһында һүҙ алып бара. Сөнки иң әшәке эштәр шуға бәйле буласаҡ тигән. Һәм бына һорау шундайыраҡ яңғырай, йәғни ошо васыятҡа ҡарата Сүбәдәй бей нимә өҫтәп китә алыр ине ошо васыяттарға һәм был ошо телде, динде һаҡлап ҡалыр өсөн ниндәй аҙымдар эшләр кәрәк? Şöyle ben çok kısaca cevap vereyim. Halkın yaşayış ve düşünüş tarzını gelecek kuşaklara aktarmak açısından dili yaşatmak lazım. Халыҡты йәшәтер өсөн иң беренсе шарт телде йәшәтергә кәрәк. Başkurt edebiyatı çok zengin. Başkurt edebiyatı bik bay. Onu da zamanla sizler inşallah daha da geliştireceksiniz. Һәм уны ваҡыт үткән һайын киләсәктә һеҙ үҙегеҙ ҙә нитерһегеҙ, үҫештерерһегеҙ. Şimdi bir de kişisel sorular sorulmuş. Kişisel, yani bunlar genel sorulardı. Kişisel sorular, yani bir aile hakkında sorular falan var. Onlara da ben kısaca cevap vereyim. Һәм шәхси һорауҙар ҙа бирелгән миңә, ғаиләм тураһында һәм үҙемдең ғүмерем тураһында, уларға ла ҡыҫҡаса һеҙгә яуап биреп китәм ти. Zeki Veldi'nin iki çocuğu var. Bunlardan birisi İsenbike, diğeri de ben Sübidey. Zeki Veldi'nin iki balahı vardı. Biri İsenbike, biri Sübedey. Şimdi İsenbike tarihle uğraşıyor. İsenbike hanım tarih менән булыша ти. Ben de iktisatla ilgilenirim. Мин дә, yani үҙе иҡтисад менән булышам. İsenbike çok büyük bir iş yaptı. Babamın kitaplarını Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları tarafından basılmasını sağladı. İsenbike hanım бик ҙур эш башҡарҙы ти. Атайымдың китаптарын Türkiye İş Bankası нәшриәтенән баҫтырып сығарған. Şimdi İsenbike'nin bir kızı var, Sare. İsenbike'nin bir kızı var, Sare. Sare. O İngiltere'de öğretim üyesi. O Angliyada уҡытыусы. Çin tarihi üzerine çalışıyor, bilim tarihi üzerine çalışıyor. Qıtay tarixi буйынса уҡый, уҡый түгел инде. Ҡытай тарихы öyle. Kıtay tarihi, bilim tarihi bir de bilim tarihi. Kıtay hem bilim tarihi. Bilim, ilim tarihi. Benim iki çocuğum var. Aslı ve Emre. Benim iki balam vardı. Aslı hem Emre. Aslı finans konusunda çalışıyor. Aslı finans... Всемирный банк, Dünya Bankı da işley. Dünya Bankı'nda. Bir ara çalıştı. Şimdi Emre ise fizikle uğraşıyor. Emre fizikle ben buluşacaktı. Şimdi bir soru daha var. Günümüz Başkurdistanı ile iletişim kuruyor musunuz? Bu yönde herhangi bir bilimsel veya sosyal çalışma yürütüyor musunuz deniyor. Günümüz Başkurdistan'da yaşayan akrabalar ve dostlar var. Onlarla fırsat buldukça haberleşiyoruz. Günümüz хәҙерге ваҡыттағы Башҡортостанда туғандар һәм дуҫтар бар ти. Ваҡыт форсат булғанда улар менән күрешәбеҙ, һөйләшәбеҙ. Bir soru daha var burada. Modern Başkurdistan size nasıl bir etki yapıyor? Başkurdistan'a gelmek, belki de bazı özel yerleri görmek, özel insanlarla iletişim kurmak istiyor musunuz? Ягъни бында замана Башҡортостанға килергә, ул һеҙгә нисектер йоғонто яһаймы һәм бәлки махсус урындарҙы күрергә, махсус кешеләр менән күрешергә теләктәрегеҙ бармы? Тигән һорауға яуап бирәм хәҙер. Başkurdistan çok zengin bir ülke. 90 senesindeki gelişmeleri takip eden dönemde Başkurdistan'ı birkaç defa ziyaret ettim. Башҡортостан бик бай бер ил. 90-нсы йылдарҙа бер нисә тапҡыр барып киттем унда, ти. Hiç görmemiş olduğumuz akrabalarla tanıştım. Бөтөнләй күрешмәгән туғандар менән танышҡан. Çok tabii mutluyum. Бик шатмын ти бының өсөн. 2000 senesinde eşim ve oğlumla birlikte Başkurdistan'ın değişik bölgelerini görmemiz mümkün oldu. 2000 йылда хатыны һәм улы менән Башҡортостандың бик күп ерҙәрен күрергә насип булған. Bizleri çok etkileyen bu seyahatte İsterlitamak, Işınbay, Salavat, Meleüz, Kumertau, Zilayır, Baymak, Times ve Sibay'ı gördük. Yani istersen bir daha söylerim. Беҙҙә бик беҙгә бик тәьҫир иткән был сәйәхәттә Стәрлетамаҡ, Ишембай, Мәләүез, Күмертау, Салауат, Сибай һәм Баймаҡ ҡалаларын күрергә насип булған. 1920. Yüzyılın başlarında, pardon, 20. Yüzyılın başlarında Başkurdistan'da olayların yaşandığı yerleri yerinde gördük. Мең 20. Yüzyıl dediniz, değil mi? 20. Yüzyıl, yani 1920'lerde. 20. Быуаттың баштарында Башҡортостанда йәшәй булған ваҡиғаларҙы үҙ күҙем менән күрҙем, ти. Artık diyorum yaşımız ilerledi. Бынан һуң йәшебеҙ олғая ти, йәш бара, ти. Uzun seyahatlere çıkamıyoruz yani. Öyle bir sorun. Сәйәхәткә йыраҡҡа бара алмайбыҙ, ти. Evet. Şimdi bir soru daha var burada. Başkurt dilini öğrenmek ister miydiniz? Başkurt edebiyatı ve yazarlarıyla ilgileniyor musunuz? Tabii ki isterim ama yaşta ilerleyince yeni bir lisan öğrenmek babamın ülke şeyi olsa, lisanı olsa bile yine kolay değil. Onun Башҡорт телен өйрәнергә теләгегеҙ бармы тигән һорау бар ине, ти. Ул һорауға яуап итеп, әлбиттә теләр инем, ти, ләкин был йәштә бик олғайҙыған өсөн атайымдың теле булған хәлдә, ти, өйрәнеүе бик ауыр, ти. Başkurdistan'daki sosyal gelişmeleri takip ediyor musunuz diye başka bir soru. Onu maalesef takip edemiyorum dedim. Башҡортостандағы социаль үҫеште, үҫеш тураһында берәймә беләһегеҙме тип тигән һорау Ижтимағи бар. Хәлдәр, ижтимағи хәлдәр, төрлө яңылыҡтар. Уға юҡ тип яуап бирҙем, ти. Şimdi bir soru daha var. Bu galiba son soru. Modern zaman Başkurt gençlerine hangi öğüt ve dileklerde bulunmak isterdiniz? Бөгөнгө замана башҡорт йәштәренә ниндәй өгөт-нәсихәттәр һәм теләктәр әйтер инегеҙ тигән һорауға яуап бирә хәҙер. Şimdi kendini ve aileni, tarihini tanımak ve değerleri gelecek nesillere aktarmak önemli. Хәҙер үҙеңде һәм ғаиләңде таныу. Efendim? Tarihini, tarihini. Үҙеңде, ғаиләңде һәм тарихыңды белеү бик мөһим һәм быларҙы белеү генә түгел, киләсәк нәҫелгә лә аңлатыу, өйрәтергә кәрәктер. Örneğin 11. Yüzyılda, yani 1070'lerde çok eski yaşamış olan Yusuf Has Hacip var. Мәҫәлән, 11 быуатта йәшәгән Yusuf Has Hacip. Has Hacip бар, ти. Has Hacip. Onun bir eseri var. Kutatku Bilik. Onun bir eseri var. Ne? Ne hocam? Kutatku Bilik. Kutatku Bilik. Kutatku Bilik degen eseri var diyor onun. Bu değerlerin ne kadar önemli olduğunu anlatıyor bir yerde bu eser. Был әҫәр Değerler. Мәғәнәләрҙең нимә булғанын аңлата ти. İnşallah zamanla bilmiyorum Başkurtça var mı? Yoksa da belki ileride sizler tercüme edip kazandırırsınız diyelim. Başkurtça var, var. Qutadğu Var Bilig mı? var. Оны Var mı? Университетте Çok güzel. уҡыталар. Ha, okutalar mı? Çok Filologiya güzel. Universitetinde, Başkurt Filologiya Universitetinde uqutalar. Var. Okutalar. Çok güzel bir kitap. Sahiden güzel bir kitap. Benden bu kadar. İnşallah Минән, yararlı olmuştur. Минән был хәтлем ти, һүҙҙе Баясҡа тапшырабыҙ. Унан тыш, беҙҙең тағы ла бына ошондай һорауҙар бар, бына ғөмүмән яҙғандар ине. Зәки Вәлидиҙең уҡыусылары нимә менән шөғөлләнә һәм һеҙҙең атайығыҙҙың эшен дауам итәләрме? Мәҫәлән, Зәки Вәлидиҙең ассистенты Гөлшан Чандроглу әйбәт. Төркиәлә Зәки Вәлидигә арнап китап яҙған доктор Ажар, яңылышмаһам фамилияһы. Һеҙ улар Tamam. Менән танышһығыҙмы? Аңланыңмы? Anladım. Şimdi tabii Gülçin benim akrabam anne tarafından. Гөлсин минең әсәйем яғынан туғаным ти. Ha. Şimdi şey Acar ise ablamın öğrencisi. İsembike'nin öğrencisi. Acar апаһы Иҫәнбикә ханымдың уҡыусыһы. O Acar çok güzel bir kitap çıkarttı. Zeki Velidi Togan diye. Acar Зәки Вәлиди Туған тигән бик матур китап яҙҙырған. Hem Türkiye'den hem Özbekistan'dan hem Başkurdistan'dan çeşitli kimseler yazdılar. Һәм Төркиәнән, һәм Үзбәкистандан, һәм Башҡортостандан төрлө шәхестәр ҡушылған. İnşallah okuyabilirsiniz ama Türkçe tabii. İnşallah уҡый алырһығыҙ ти, ләкин төрөк телендә яҙылған инде. Doğru. Әйтергә кәрәк, бына шул доктор Ажар ул китапты яҙыр өсөн 5 йыл сарыф иткән Зәки Вәлиди тураһында һәм интернет селтәрендә лә, YouTube'та төрлө лекциялары бар доктор Ажарҙың күрергә мөмкин. Һәм тағын бер һорау, бына Зәки Вәлидиҙең төп китаптарының береһе төп ул да иһә тарихи ысул. Тарихи ысул бөгөнгө көндә Төркиәлә университеттарҙа тәҡдим ителгән ниндәйҙер мотлаҡ китаптарҙың береһе ябай һүҙҙәр менән ул нимә тураһында? Şimdi o da şeyden İş Bankası'ndan yayınlandı. Şimdi şöyle oldu. İsembike Umumi Türk tarihine girişi hazırlarken, yayına hazırlarken çok uğraştı. Çünkü bazı terimler bazen değişik şekillerde yazılmış, bazı isimler değişik şekillerde yazılmıştı ilk baskısında. Onu bir homojen hale getirdi ve şimdi güzel bir kitap olarak çıktı. Umumi Türk tarihine giriş bu. Şey ise, tarihte usul ise eski baskı olduğu gibi basıldı. Yani öğrenciler o eski baskı kitabı yeni şekliyle okuyorlar. Umumi Төрөк тарихына кереш тигән китапты яҙған саҡта Иҫәнбикә ханым бик ныҡ тырышҡан, бик ауыр булған ти был ниләрҙе яҙыуы. Öyle. Терминдарҙы аңлауы ауыр булған ти. Әммә был тарихи ысул китабын элекке хәле менән нисек булған, шулай яҙғандар. Evet, doğru. Yani İsembike çok büyük, önemli iş yaptı. Иҫәнбикә ханым бик мөһим бер эш башҡарҙы. Öyle. Сибәдәй бей, тағы ошондай һорауҙар килә, бына йәштәргә, йәғни Зәки Вәлидиҙең аманатын һаҡлап ҡалыр өсөн ниндәй эштәр башҡарырға? Сөнки бөгөнгө көндә уның исеме бәлки ниндәйҙер кимәлдә Рәсәйҙә, Башҡортостанда билдәле сәйәсмәндәр менән яратып еткерелмәй тип әйтәйек. Рәхмәтулла. Şimdi bir daha şey yaparsak, söyleyebilirsek. Ben söyleyeyim şimdi. Zeki Velidi Doğan'ın şeyine, emanetine sahip çıkabilmemiz için gençlere tavsiyeniz nedir diyor. Biz gençler olarak neler yapmalıyız gelecek için? Çünkü bilindiği üzere şu an Rusya genelinde Zeki Velidi Doğan'a göre görüşler pek olumlu olmayabiliyor. Tamam. Şimdi biliyorum, yani bu gelişmeleri biliyorum. Ama bu böyle böyle gidiyor. Yani inşallah biraz sonra olumlu hale gelir. Быларҙы беләм ти, иншалла иң яҡын ваҡытта яҡшы күрештәр булыр тип өмөт итәм ти. Şimdi babamın, bence onu da bir belirteyim. Babamın kitapları vardı. Yani kütüphanesi vardı. Babam 3 defa kütüphane biriktirmiş, oluşturmuş. Birincisini bırakıyor. Şeyde Kazan'da filan, o Ufa'da, orada olaylar sonunda kaçarken tabii kitapları getiremiyor. Sonra bir daha topluyor. Onu da tekrar gene kaybediyor. Yani onu da taşıyamıyor. 3. kitap, topladığı kitaplar şeyde, İstanbul'da. Атайымдың 3 китапханаһы булды. 3 китапхана ҡорған. Тәүгеһе Башҡортостанда йәки Ҡаҙандамы ти, шул тирәлә ҡалған ти. Кире, үҙе киткән саҡта алып китә алмаған. Икенсеһе лә юғалған. Өсөнсөһө Истанбулда әле şimdi saklanıyor değil mi? Şimdi var değil mi hocam? Şimdi var. O kitaplar Üçüncüsü İstanbul'da kitapxana әле var değil. Ha, bu kitapları yani biz çocukları olarak Tek Esin Vakfı diye bir vakıf var. Tek Esin Vakfı. Tek Esin Vakfı diyen bir vakıf var. Biz balaları olarak onlara bağışladık. Onlara bölek etkenler indi bu kitapxananı. Tamam. Şimdi o kütüp, o orada kitaplar tabii randevu almak lazım. O zaman görülebiliyor. Kitapları görmek, okumak mümkün. Onda Aldan bir yazılgan bu kitaplardı okurga mümkün. Alırga okurga була. Evet. Рәхмәт. Бына тағы ла һорауҙар килә, шундайыраҡ. Башҡорт халҡына халыҡ ара кимәлдә ниндәйҙер рәсми вәкәләтлек кәрәкме һәм уның әһәмиәте һәм фәтүәһе нимәлә булырға тейеш тигән һымағыраҡ һорау. Ягъни официальное представительство тип әйтәйек урыҫ телендә. Рәхмәт, улар тәржемә итәм. Башҡорттарғамы? Әйе, башҡорт Төркиәләме? халҡына, башҡорт халҡына халыҡ ара кимәлдә ниндәйҙер рәсми вәкәләтлек кәрәкме һәм уның әһәмиәте һәм фәтүәһе нимәлә булырға тейеш? Başkurt halkına uluslararası vekil Vekalet. lazım mı şu an günümüzde ve onun ehemmiyeti ve fetvası nasıl olur size göre? Yani vekaleti anlamadım. Yani nasıl bir şey? Представительство qızlar, yigitler нисек була төрксә? Temsilcilik yapmak için. Bir Resmi örgüt temsilci. Evet, demek istiyorum. temsilci. Ha, onu bilemem tabii. Orada bir şey söyleyemem. Yani onu bilemiyorum. Аңладым. Бына тағы һорау. Глобализация заманында милли ойошмалар нимә менән шөғөлләнергә тейеш, һеҙҙең уйлауығыҙ? Рәхмәтулла. Был һорауҙы тәржемә итеү ҡыйыныраҡ булыр. Глобализация заманында шул глобализация йәки ҡыҙҙар, егеттәр ярҙам итеп ебәрәгеҙме? Globalizasyon devrinde milletler ne yapmalı diyor arkadaş. Arkadaş anladım. Şimdi globalizasyon döneminde yani her şey normal gelişirse tabii, milletler kendi işlerini kendileri yapacaklar. Yani her millet o şeyde, dünyada, global dünyada çalışacak, üretecek, uğraşacak, kendi işini kendisi görecek, kararlarını verecek. Ama şimdi dünya tabii biraz karışık. Onun için de bundan sonra nasıl olur biraz bilemiyoruz. Yani orada nasıl gelişir? Ama büyük bir ihtimalle gene globalizasyona döner diye düşünüyorum. Yani biraz böyle şeyler oluyor, problemler oluyor. Ama zannedersem gene global bir ekonomi içinde milletler de kendi işlerini kendileri yaparlar. Kendi kararlarını verirler. Öyle gelişir diye ümit ediyorum. Globalizasiya dövründe her millet, her kim үҙ эшен үҙе башҡара була инде ҡыҫҡаса. Үҙ ҡарарҙарын үҙе бирәләр. Була. Diyorum. Рәхмәт. Бына тағы ла һорау ошондай. Зәки Вәлиди Төркиәнән эмиграцияла яңғыҙы булмай бит инде. Ул йәнәһе лә Абдулҡадир Инан була Төркиәлә шулай уҡ, унан һуң Ғәлимйән Таған. Бына Абдулҡадир Инандың шулай уҡ балалары бар, ул эмиграциялағы Төркиәлә. Хәҙер әлеге мәлдә бәйләнештәр тотаһығыҙмы? Улар менән аралашып йәшәйһегеҙме? Zeki Velidi tek başına şey yapma, göç etmemiş diyor. Migrasyona uğramamış diyor. Onunla beraberinde olan Abdülkadir İnan ve diğerleriyle irtibatınız şu anda var mı diyor. Şimdi Abdülkadir İnan babamın çok yakın arkadaşı. Onlar burada da arkadaşlıklarını sonuna kadar devam ettirdiler. Onların çocukları, yani çocuğu var. Onunla tabii ki görüyorum. Arada sırada görüşüyoruz. Tagan ise Macaristan'daydı. Sonra Almanya'da vefat etti. O orada kaldı. Tagan'ın çocukları var mı? Onu bilmiyorum. Yani o konuda bilgim yok. Abdülkadir İnan babamın yakın arkadaşıydı. Атайымдың бик якын дуҫы ине ти, Таган да атайымдың бик якын иптәше ине ти. Тормошоның аҙағына тиклем шул бергә булғандар, аралары яҡшы булған. Абдулҡадир Инандың улы менән әле лә ти һөйләшеп торабыҙ ти. Таган үҙе ти заманында Венгрияға киткәйне, аҙаҡтан Германияға киткән, Германияла вафат иткән. Уның менән иртибат, элемтә юҡ ти. Балалары тураһында белмәйем, балалары юҡ ине ахырҙа ти. Tamam. Рәхмәт. Бына беҙҙең һорау бирергә теләүселәр бар шикелле. Айгөл апай Ғимранова, яңылышмаһам, Американан. Эйе, һаумыһығыҙ, Байрас, бик ҙур рәхмәт әлеге бәйләнеш өсөн. Сөбидәй ағай, бик ҙур рәхмәт беҙҙең менән бәйләнешкә кергән өсөн. Һәм һеҙ күрәһегеҙҙер минең артымда Görüyorum. Зәки Вәлиди республикаһы байрағы бар. Минең һеҙгә иҡтисадсы булараҡ шундай һорау биргем килә. Һеҙ киләсәктә Башҡортостан азат республика була ҡалһа, беҙ иҡтисади яҡтан нисек азат буласаҡбыҙ? Һеҙ шуларҙы әйтә алаһығыҙмы? Менә беҙгә иҡтисади яҡтан нисек буласаҡ киләсәктә, әгәр ҙә Русия тарҡалған осраҡта һәм Башҡортостан ирекле дәүләт булған осраҡта? Бик ҙур рәхмәт яуабығыҙ өсөн. Минең һеҙҙең яуапты ишетәһем килә. Төбәдәй бей, сәйәсәткә ҡағылышлы һорау, һеҙҙең фекерегеҙ бәлки. Evet. Şimdi şöyle, yani dünyadaki karışıklık var şimdi dünyada. Bu karışıklığı atlatacak elbette dünya. İnşallah atlatacak. O arada atlattığı zaman tabii Başkurdistan'ın durumu daha açığa çıkacak. Yani şimdiki durumda biraz daha karışık tabii. Onun için Дөньяла буталсыҡ бар ти әле. Был буталсыҡ әлбиттә бер көн бөтәсәк, үтәсәк ти. Һәм был буталсыҡ үткәндән һуң билдәле була инде Башҡортостандың хәле ти. Ben de buradan Başkurdistan'dan başka bir şey göstereyim. Şurada şeyler var. Onlar Ural Dağları'ndan. Başkurdistan'dan gelen Üret'te Ural Dağları'ndan. Evet. Onlar da yani orada duruyor. Öyle. Yani çok daha fazla ayrıntıya giremiyorum. Öyle cevaplandırdım. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Рәхмәт. Сөбәдәй бей, бына тағы ла һорау килде. Ягъни Зәки Вәлидиҙең рухи ҡараштары ислам дине менән бәйләнеше тураһында ул ниндәйерәк булған? Һеҙгә был яҡтан нимәләр өйрәткән, ниндәй нәсихәттәр биргән? Һәм ғөмүмән башҡорт һәм төрөк халыҡтарына уның әһәмиәте тураһында һорайҙар. Нисек баһалап китер инегеҙ? Tamam. Рәхмәтуллах, тәржемә итәм. Din konusundaki görüş, değil mi? Evet. Evet, evet. Zeki Velidi'nin din konusundaki manevi görüşü hakkında ne düşünüyorsunuz? Babamın babası, biliyorsunuz, belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. şeyde Kuzen Avlu'nda medresesi vardı. Babamın. Ha. Yani babamın babasının. Dedem, Атаһының атаһының, ягъни ha, dedem. олатаһының Әхмәт Шah. Ahmet Kuzen Şah. авылында бер мәдрәсәһе бар ине ти. Orada medresede okudu, büyüdü. Sonra Ütek var. Ütek'te dayısı var. O da onun da medresesi vardı. Унда уҡыған һәм ҙурайған, аҙаҡтан Үтәктә бер мәҙрәсәһе бар Ütek'te de икән. dayısının bir şeyi var. E, medresesi var. Апаһының, Orada okudu. дядяһының тоже мәҙрәсәһе булған. Yani İslam dinini iyi öğrendi. İslam dinin yaxşı öyrəndi ти. Yaxşı öğrendi. Daha sonra işte değişik nedenlerden dolayı biraz dinden uzaklaşmış oldu. Ama gene de bayramdan bayrama namazını kılardı. Camiye giderdik. Beraberce bayram namazını kılardık. Ama öyle her gün 5 vakit namaz kılmazdı. Аҙаҡтан ҡайһы бер сәбәптәрҙән намаҙҙан йыраҡлашты ти, үкенескә ҡаршы. Әммә байрам намаҙҙарына бара торғайны, бергә байрам намаҙҙарына йөрөгәнебеҙҙе хәтерләйем. Evet. Yani benim de temel İslami bilgileri almamı sağladı. Минең дә ислам дине буйынса мөһим нигеҙен өйрәнеүемде сәбәбе Anladım. булды. Рәхмәт. Камила тигән беҙҙең тыңлаусыбыҙ һорау бирәм тейне. Һаумыһығыҙ. Был мин ну, үҙем тураһында әҙерәк әйтеп үткем килә. Мин Өфөнән әлеге ваҡытта һеҙгә ошо конференцияға ҡушылдым һәм иң мөһиме Байрас, һеҙгә ҙур рәхмәт, сөнки был осрашыу ысынмағанда был минең хыялым ине һәм был мин әҙерәк тулҡынланам. Зәки Вәлидинең балалары менән осрашыу ысынмағанда минең ҙур хыялым ине. Шуна әлеге ваҡытта уның китабын сығарҙым, Ғайса Хөсәйнов. Çok güzel. Эйе, шул мин үҙем Ишембайҙа гимназияла уҡыным, 6 йыл балалығымдан инде. 6 йыл буйына Зәки Вәлидинең портреты мине көн һайын ҡаршы алып торҙо. Беҙҙә гимназияла булғанығыҙҙыр, ҙур портрет эленеп торҙо. Зәки Вәлидинең йылмайып торған шул, ну, әлеге ваҡытта Ғосмәниә мәсет, мәҙрәсән көн һайын үтеп йөрөйөм һәм ул мәктәпкә бирелгән, унда балалар белем ала. Ну, әҙерәк ташландыҡ хәленә килеүенән бик кәйефем төшә. Мин теләр инем, әлбиттә, Өфөлә Зәки Вәлидинең рухына бағышлап берәй музей булдырған булһа, сөнки беҙ Өфө ҡалаһы булараҡ, баш ҡалаһы булараҡ, Башҡортостандың беҙҙең ниндәйҙер усаҡ юҡ. Зәки Вәлиди беҙҙең республика нигеҙ һалыусы булараҡ, шундайҙыр берәй усаҡ булһа яҡшы булыр ине тигән фекерҙәмен инде. Ләкин әлеге ваҡытта ундай мөмкинселек булыр тип ышанам. Шул мына шуны әйтке килә ине. Мына шул мына шул Ғосмәниә мәҙрәсәһе әлеге ваҡытта, ну, үҙенең функцияһын үтәмәй тигән, мына, ну, әйе, яҙалар миңә, мәктәптә музей бар, рәхмәт, мин уны белмәгән, но ул сөнки беҙҙең ҡаланың үҙәгендә, центрында тип урынлашҡан, ну, тип әйтһәк тә була. Уны, ну, киләсәктә матур итеп ҡараһаҡ, асһаҡ шәп булыр ине тигән фекерҙәмен. Ну, мына нимә әйткем килә, шул Өфөлә ни өсөндөр баш Зәки Вәлидинең ниндәйҙер теге уның менән яҡынраҡ теге танышыу мөмкинселеге юҡ инде беҙҙең халыҡҡа, ҡунаҡтарға ла ул мына беҙҙең Башҡортостан визит карточкаһы булһа яҡшы булыр тигән фекерҙәмен. Шул тағы ла ҙур рәхмәт әйтәм. Ысын мәғәнәһендә был минең ҙур хыялым тормошҡа ашты тигән. Шул этот, барыһына ҙур рәхмәт. Миңә һорау бирергә мөмкинселек биргәнегеҙ өсөн тоже барыһына ҙур рәхмәт. Булды минең һорауым Үҙегеҙгә шул. рәхмәт. Был айырыуса теге фекер тип әйтәйек, тәҡдим, фекер тәҡдим, заманы етһә барыһы ла булыр. Әммә әйтергә кәрәк, Йәнәһе лә Милли музейҙа Зәки Вәлидиҙең әйберҙәре һәм уға бүленгән махсус урын бар. Әйтәйек, унда бәлки барып ҡараһағыҙ, тағы ла шул ҡулдары менән эшләгән автономия картаһы менән дә таныша алаһығыҙ. Уның яҙмалары ла ята, шуның менән дә танышырға мөмкин. Ну, рәхмәт, мин хәҙер әйтеп үтәм. Ну, мына ул милли музей айырым бер нимәкәй, унда бит күп нимә архивта ята тип әйтергә була. Ну, белмәйем, ошо, ну, мына ҡыҙым әлеге ваҡытта ултыра. Уның менән 2-3 тапҡыр барғанлыҡ бар, и ни өсөндөр айырым, ну, белмәйем, бәлки үтә иғтибар итмәгәнбеҙҙер, әле, ну, ни өсөндөр Зәки Вәлидинең теге, ну, ҡулланған әйберҙәре, уның ниндәйҙер биографияһын теге танышып үтергә мөмкинселек ни өсөндөр осраманы әлеге ваҡытта милли Был музейҙа. икенсе һорау, Сәбәҙәй бей быға ҡыҫҡаса фекерҙе генә еткерә алаһыңмы? Bir şey gene de bir özetleyebilirsek. Özet olarak şöyle söyleyeyim ben. Ufa'da, yani Başkurtistan'ın başkentinde Zeki Velidi'yi daha fazla tanıtan müze olsa çok daha güzel olurdu diyor. Okuldayken diyor, onun büyük portresi de vardı diyor İşimbay'da. Sizinle tanıştığı için çok memnun diyor. Teşekkürlerini iletti. Sizinle görüşebilmek benim hayalimdi diyor. Dolayısıyla Zeki Velidi'yi daha yakından tanıyabilmek için Ufa'da Milli Müzesi açılırsa daha güzel olmaz mıydı diye bir fikir belirtti. Artık onu zaman gösterecek. Yani ben bir şey yapamam tabii bu konuda. Onu zamanla göreceğiz. Yani nasıl gelişeceğini göreceğiz tabii olayların. Рәхмәт. Марат ағай, һеҙ һорау бирәбеҙ тигәйнем, бәлки үҙегеҙ әйтерһегеҙ. Бындамы? Мурат, Ишмурат. Ай, ғәфү итегеҙ. Selam aleyküm. Ишмурат ағай. Hocamız Allah razı olsun sizden. Çok çok teşekkürler İlkinci. Sağ Çok olun. memnun olduk bu dersten. Sorum şu. Ustadımızın mirası baştan sona kadar yayınlanmış mı acaba? Mesela Kazakistan'da bir üniversite var diyorlar. Orada inceliyorlarmış onun mirasını. Ama şu Türkiye İş Bankası acaba yazdığı her şeyi yayınlamış mı? Bu sorum. Şimdi, şöyle, bu İSEMBİKE'nin çalışması sonunda ortaya çıkıyor. Yani İSEMBİKE, babamın eserlerini yayına hazır hale getirmeye çalışıyor. Yani onun için çok önemli iş yapıyor diyeyim. Ama tabii yavaş ilerliyor. Çünkü İSEMBİKE biraz destek alıyor ama İş Bankası basım işiyle ilgili, dağıtım işiyle ilgili. Ama onu eserleri yayına hazırlamak ayrı bir iş tabii. Allah diyelim İSEMBİKE'ye kuvvet verse o da devam edecek. İş Bankası bu İSEMBİKE'nin hazırladığı tüm çalışmaları basacak. Ama o tabii İSEMBİKE'ye bağlı. Yani böyle bir durumda biz. İSEMBİKE'nin Qısqaça gına bu һорауҙы тәржемә итеп үтәйем. Ишмурат ағай һораны, Зәки Вәлиди туғандың бөтә әҫәрҙәре лә яҙылып сыҡтымы, яҙылмаған әҫәрҙәре ҡалманымы тип. Ағай ҙа яуап бирҙе. Был ти, нәшриәттең эше китерелгән әҙер нәмәләрҙе баҫтырып ҡына сығарыу ти. Был эште әҙерләүсе Иҫәнбикә ханым. Уңа Аллаһ Тәғәлә оҙон ғүмерҙәр бирһен, һаулыҡтар бирһен. Унан торош итә инде ти. Ул нисек әҙерләп китереп бирә алһа, эшләй алһа, эшләп өлгөрә алһа, әле һаман дауам итәсәк. Allah razı olsun. Biz de çok çok merak ediyoruz. Bekliyoruz inşallah. Kaybolmasın diye. İnşallah. İnşallah. Рәхмәт, Ишмурат ағай. Фәридә апай, һеҙ һорау бирергә ниәт итәгеҙме? Ҡулығыҙҙы күтәргән Эйе, идегеҙ. мин бер һорау бирергә теләйем, ҡыҫҡа ғына. Сүбәдәй бей, төрксә sorsam olur değil mi? Tabii daha iyi olur. Sizi görmek nasip oldu böyle canlı olarak. Çok Evet. teşekkürler zaman ayırdığınız için. Tek soru soracağım. 10 sene sonra Rusya'daki küçük, küçük değil de az sayılı cumhuriyetleri yani nasıl görüyorsunuz? Yani derler ya 5 sene sonra kendinizi nerede görüyorsunuz gibi. Ee, Yani bizim geleceğimiz nedir sizce? Yani savaşlar var, karışıklık dönemden geçiyoruz. Yani e, oturacak diye ben cevap vereyim. Dünya böyle gitmez. E, gene bir dengeye gelir. Şimdi biraz böyle karışıklık var. E, dengeye geldiği zaman Başkurdistan'da o dengede yerini bulur. Öyle değil. Yani çünkü ne Teşekkür olacağını, ederim. ne kadar süreceğini bilemiyorum bu şeylerin, olayların. Nasıl bir dengeye gelir onu da bilemiyorum. Ama gelecek yani e, diye ümit ediyorum tabii. Рәхмәт. Teşekkür ederim. Allah Ee, ne? Башҡортостандың киләсәге нисек булыр тигән һорау килде. Был һорауҙың яуабы ла нисек булыр белмәйбеҙ, уны ла ваҡыт күрһәтер тип әйтергә була ҡыҫҡаса. evet. Рәхмәт. Тағы ла һорауҙар бармы, дуҫтар, иптәштәр? Минең үҙемдең бер һорауым бар ине. Әйҙә, рәхим ит. Öyle. Hocam Zeki Velidi Doğan'ın mezarında, onun yanında daha doğrusu Melek Kızı bir şeydi, o ismini tam olarak hatırlamıyorum şimdi. Anneannem. Anneanneniz mi? Anneannem. Onun kim olduğunu soracaktım. Ha, tamam. Anneannem. Şimdi ben birazcık şey verip bu Karacaahmet'te babam yatıyor. Evet. İstanbul'da. Karacaahmet çok güzel bir mezarlık. Orada anneannem yatıyor. Anneannemin babası Noay Türklerinden. Anneannemin annesi Kırım Türklerinden. İşte zamanla buraya geldi. O orada yatıyor. Sonra annem yatıyor. Nazmiye. Nazmiye Togan. Babam yatıyor tabii. Güzel bir yer yani. Biz seviyoruz. Neydi һорағайным? Şimdi tercüme edeyim. Әхмәт Зәки Вәлиди Туғандың ҡәберенең эргәһендә Мәләк ҡыҙы, Мәләк ҡыҙы kimdi hocam? Zeliha galiba. Zeliha, evet. Мәләк ҡыҙы Зелиха тигән бере бар ине. Уның кем икәнен белә алмай инем, дөрөҫөн әйткәндә, үткәнендә күреп аптырағайным. Шуның турала һораным. Ул минең өләсәйем була ти, ягъни әсәһенең әсәһе, Нәжмиә ханымдың әсәһе була инде. Mezarının yanında Abdullah Taymaz yatıyor. Abdullah Taymaz Kazanlıydı. Kazanlı. Onlar çok iyi arkadaştılar. Diyorlardı ki artık orada konuşuruz diyorlardı. İnşallah konuşuyorlardır. Уның эргәһендә Абдулла Халмаз тигән ағайҙың ҡәбере бар ти. Элек иншалла бик күп һөйләшербеҙ тип әйткәйнеләр ти. Хәҙер эргәһендә бергә яталар, яҡын яталар ти, шуға күп һөйләшәләрҙер тип уйлайым. Evet. Ҙур рәхмәт. Яңылышмаһам, һеҙҙең әсәйегеҙ Нәзмиә ханым Нуғай халҡынан була, атайығыҙ башҡорт, әй бит? Annem, annemin babası Noay. Annemin annesi, yani anneannem o Kırım Tatarı. Әсәһенең атаһы Нуғай, әсәһенең юҡ, әсәһенең annenizin babası mı Noay? Annemin babası Noay. Evet, әсәһенең атаһы Нуғай, әсәһенең әсәһе Ҡырым татары. Kırım Tatarı, doğru. Doğru. Onlar Romanya'ya gelmişler. Romanya'dan buraya gelmiş sonra. Onlar Rumıniyaға барғандар, алаптан унан бында килгәндәр була инде Төркиәгә. Әхмәт Зәки Вәлидиҙең бөгөнгө көндә ҡалған видео таҫмалары бармы, Сүбәдәй бей? Бәлки һеҙ беләһегеҙҙер. Yani o zaman video yoktu tabii. Çok fazla öyle video yoktu. Bir şeyi vardır. Bir kaset vardı. Onu biz müzeye verdik. Yani şeydeki müzede var. Kasette o yırlıyordu. O hala orada da yırlanıyor. Yırlıyor yani müzede. Ama başka şeyleri çok fazla yok. Resimler var. Fotoları var. Fotoları var. Fotoları var. Evet. Doğru. Рәхмәт. Айгөл апай, тағы ла бер һорау бирергә ниәттәгеме? Был һорау түгел, был ҡыҫҡа ғына бер ҡыҙыҡ әйбер. Мин былтыр Истанбулда булдым. Сүбүдәй ағай, һеҙ аңлайһығыҙмы башҡортса яҡшы? Anlaşırlar ama yani emin olamıyorum. Эйе, мин татарса да һөйләй аламын. Әммә башҡортса һөйләйәсәкмен. Былтыр мин август айында Истанбулда булдым. Һәм Истанбулда татар егете бар, Азатлыҡ татар йәштәр берлеге етәксеһе тип әйтәйек, Наил. Ул мине отелдән алды ла, әйҙә, мин һиңә Ғаяз Исхаҡиның музейын, музейын түгел, ҡәберен күрһәтәм. Беҙ киттек зыяратҡа, күрҙек Ғаяз Исхаҡиҙың ҡәберен. Анан һуң күрҙек икенсеһе кем, татар сәйәси белгесе, оноттом исемен. Шунан һуң беҙ ҡайтырға сыҡтыҡ. Автобус белән ҡайттыҡ та, и туҡтаныҡ, төшәйек, төшәйек ти. Әйҙә, мин яңылышмаһам, бында мин һиңә хәҙер сюрприз эшләйем ти. Беҙ төштөк, яңылышмаһам, ошонда булырға тейеш ти. Әгәр ҙә һин бәхетле икәнһең, мин һиңә хәҙер күрһәтәм ти. Мин бәхетле булдым. Ул булды Зәки Вәлиди паркы, һәм унда Зәки Вәлидиҙең һәйкәле. Ya orada. Doğru. Мин шундай бәхетле кешемен, мин Истанбулға барып, Зәки Вәлидиҙең һәйкәлен күреп ҡайттым. Аллаға шөкөр. Çok güzel. Çok sevindim. Эйе. Ankara'da bir şeyi var, parkı var. Ankara'da da Zeki Velidi Togan Parkı. Әлбиттә. Бик ҙур рәхмәт. Çok sevindim. Рәхмәт. Ҡотлайбыҙ, Айгөл. Ҙур рәхмәт. Осрашыуҙы ошоноң менән яйлап йомғаҡлайыҡ. Сүбүдәй бей, йәштәргә ҡарата айырыуса тағы ла берҙе үҙегеҙҙең теләктәрегеҙҙе әйтеп үтеп китһәгеҙ, бик рәхмәтле булыр инек. Рәхмәтулла. Yanlış olmasın diye bir tercüme edelim. Evet evet tabii. Yavaştan toparlanalım diyor ve gençlere bir nasihatınız, geleceğe ilgili bir tavsiyeleriniz varsa söylerseniz güzel olur. Vallahi hepinize sağlık, sıhhat, iyi günler, iyilikler diliyorum. Hepiniz vallahi 21, 20, 21, 23 yaşındasınız. Başarılar diliyorum. Бөтәгеҙгә лә һаулыҡ, сихәт, яҡшылыҡтар теләйем ти. Уңыштар теләйем ти. Бөтәгеҙ ҙә йәштәрһегеҙ ти, 20-23 йәштәр араһында аңлауымса ти. Öyle. Çok güzel oldu. Sağ olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Бөтәгеҙгә лә ҙур рәхмәт. Бик матур үтте. Тағын бер һорау бар. Тағын бер һорау бар, Таңсулпан. Һәм Evet. Bir tane soru daha varmış. Бөтәгеҙгә лә сәләм, мин тауышым ишетеләм. Ишетелә. Мин видео açamıyorum. Сүбүдәй Doğan, sizinle tanıştığımızda çok memnun olduk. Benim bir sorum var. Yani bana bir arkadaşım söylemişti. Türkiye'de Türkler kendi tarihlerini Zeki Velidi Doğan'ın kitaplarından öğreniyorlar diye. Doğru. Onun hakkında biraz duymak istiyorum. Çünkü tüm Türkler mi öğreniyorlar yoksa üniversitede falan mı öğreniyorlar? Onun hakkında biraz duymak istiyoruz. Şimdi şöyle ben anlatayım. Babam Türkiye'ye geliyor 1925. Ankara'da bir süre kalıyor. Sonra İstanbul Üniversitesi'ne gidiyor. İstanbul Üniversitesi'nde Türk Tarihi Kürsüsü profesörü oluyor. Umumi Türk Tarihi anlatıyor. Türkiye'de o zamana kadar Türk tarihi böyle çok fazla ele alınmıyordu. Fuat Köprülü vardı. Fuat Köprülü iyi bir tarihçi, çok iyi bir tarihçi. Ve yavaş yavaş bu gelişti. Şimdi 100 sene oluyor neredeyse. Demek ki 20 diyelim 27'de galiba bu İstanbul Üniversitesi'nde başlıyor. Oradan beri devam eden bir şey. Şimdi Türkiye'de epeyce bilgi var. Tabii babamın burada katkısı var. Yani onun katkısı tabii unutulamaz deyip öyle devam ediyor. Ҡыҫҡаса ғына әйтеп үтәйем. Төркиәлә төрөктәр үҙ тарихын Зәки Вәлидинең китаптарынан уны уҡып өйрәнәләр. Был дөрөҫмө тип һорағайны. Әлбиттә, был дөрөҫтөр ти, сөнки Зәки Вәлиди туған килгәс, Төркиәлә төрөк теле тарихы тине, профессор булды тине, төрөк телдәре буйынса. Һәм профессор мага тиклем ул темала, ул нейҙә, ул тема буйынса профессорҙар булмаған тип аңланым мин. Һәм был эште дауам иткәне өсөн, төрөктәрҙе берләштергәне өсөн, төрки халҡын тураһында күп әйберҙәр яҙғаны белгәне өсөн был шулай дауам итте тип әйтте. Doğru. Ҙур рәхмәт. Бөгөнгө осрашыу өсөн был ниндәйҙер кимәлдә бында булған йәштәргә һәм кем быны ҡараясаҡ, беҙҙе Зәки Вәлидиҙең тарихын, уның китаптарын уҡырға ниндәйҙер бер аҙымдар булыр тип ышанабыҙ һәм уның тарихын тағы ла яҡшыраҡ өйрәнергә, сөнки ысынлап та бер кешенең ғүмеренә, бер кешенең шәхесенә бик күп тарихи ваҡиғалар төшкән. Һәм Сүбәдәй бей, һеҙгә ҙур рәхмәт, һеҙгә именлек, һаулыҡ, ғаиләгеҙҙә барыһы ла уң булһын, мул булһын. Ошо осрашыуҙарыбыҙ артабан да дауам итер тигән Тағын ниәттәбеҙ. бер генә һорау мөмкинме? Әйҙәгеҙ. Buyurun. Минең ҡарт атайым Минегәрәй нигә Зәки Вәлидиға ярҙам иткән Стәрлетамаҡтан Раевкаға ат менән 19 йылда ярҙам иткән ҡасыға. И вот ни ҡартайым шуны хәҙер ҡартайым мәрхүм булды, ул 1904 йылғы шул нейҙе нигә әйтәһем килгәйне. Минең ҡартайым вот Зәки Вәлидиға Стәрлетамаҡтан Раевка станцияһына ат менән, он был подростком, там 16 йәштә булған, и ярҙам иткән. Вот шуны белдерегеҙ әле уға. Çok çok sağ olun. Şey diyor, dedesi hakkında söylüyor. 16 yaşındayken daha Zeki Velidi Doğan'ın Sterlitamak şehrinden Rayevka istasyonuna kadar atla götürmüş. Yani zamanında ona oradan gitmeye yardımcı olmuş Çok diyor. güzel. Sağ olsun. Vallahi sağ olsun değil de Allah rahmet eylesin şimdi. Çok güzel. Ҙур рәхмәт әйтә, Аллаһ Тәғәлә риза булһын ти. Рәхмәт. Гүлия, һеҙҙең олатайығыҙға рәхмәт ҙур итеп бөтә беҙҙән дә. Бөйөк эш эшләгән. Эйе. Бында һорауҙа, йәғни ул Гәрәй тигән егетте эҙләгәндәр тигән фекер бар, яңылышмаһам, эйе бит? Эйе. Минегәрәй, Гәрәй ул шул уҡ исем. Миннегәли Гәрәй, Сүбәдәй бей, ысында ла һеҙ уның балалары эҙләгән тигән, яңылышмаһам, шулай тигән фекер булдымы? Эйе. Рәхмәтулла, әйтә алаһыңмы, йәғни Уны шулай булғанмы? аңлап бөтмәнем, кемдең балалары эҙләгән? Атай, ну, беҙ аңланыҡ, газетала ниҙә нисәнсе һикһәненсе йылларҙа вот шул как будто беҙҙең ниҙә ҡартайҙы эҙләгәндәр инде. Иғлан булған, иғлан булған. Зәки Вәлидинең дауамы эҙләгән буламы? Зәки Вәлидинең балалары эҙләгән буламы? Эйе, эйе. Һә. Zeki Velidi Doğan'ın çocukları diyor zamanında gazetede ilanlarda gördüklerini hatırlıyorlar. Zamanında dedelerini aramışsınız galiba diyor. Öyle bir söylentiler varmış. Doğru mu? Doğru mu sizce? Şimdi bildiğim kadarıyla Ahmet Şah'ın mezarı belli değil. Ama Ümmül Hayat var. Ümmül Hayat benim babamın annesi. Onun mezarı Işınbay'da. Onu tabii biz ziyaret ettik. Yani onu gördük. Şeyde de Kuzen Avlu'nda da başka aile fertlerinin mezarları var. Onları da ziyaret ettik. Hocam Ütek, Ütek'te tabii oradaki dayısının mezarını ziyaret ettik. Onları gördük yani. Benim gördüklerim onlar diyeyim. Ama dedem hakkında fazla bilgi bilmiyorum yani. Hayır, şöyle, şu anki ablanın anlattığına göre onun dedesi Zeki Velidi Tuvan'ın kaçmasına yardımcı olmuş zamanında Cumhuriyet'ten. Ve dolayısıyla Zeki Velidi Tuvan'ın çocukları onu araştırmaya çalışmışlar. Ha, onu İsembike daha iyi bilir. Yani ben İsembike'ye sorarım. Onu Tamam. turala İsembike Hanım yaxşırak bilir ki, ondan sorarım. Ben ona sorarım. Рәхмәт. Улайһа, һорауҙарҙы ошонда туҡтатайыҡ. Барығыҙға килгәнегеҙ өсөн рәхмәт. Бындай осрашыуҙарҙы беҙ артабан да дауам итергә ниәттәребеҙ бар. Киләһе осрашыу 9 декабрь Илдус Ғөбәйҙуллович Илишев менән, шулай уҡ донъя кимәлендә билдәле ғалим, сәйәсмән менән осрашыу уҙасаҡ. Ә инде Сүбәдәй бей менән, әгәр ҙә яҡынданыраҡ танышырға теләк булһа, Анкарала ҡунаҡҡа сәйгә килеп сығырбыҙ. İnşallah. İnşallah. Evet Һеҙгә hocam, ҙур teşekkür ediyoruz. Bir de Türkiye'de yaşayan arkadaşlarla bir toplanıp tanışalım diye bir isteğimiz var. Onu da yapalım inşallah. İnşallah. Ҙур рәхмәт, һеҙгә һаулыҡ, бәрәкәт, барыһы ла уңышлы булһын. Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz hocam. Teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Бик ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау Һау булығыҙ, булығыҙ, һау булығыҙ. һау сәләмәт булығыҙ. Ҙур рәхмәт.